Ua matou omai le Atua lenei taeao, se o matou faafoi ia te oe lou lava viiga. Ua matou faafetaia ma faamanuina lau afio, ona o lou faamaoni ma lou silisili ese. Ua matou faafetaia le Atua, galuega mamana a lau afio i le matagofie o lenei foi aso fou ua e faaopoopo i lo matou ola. Ua matou faafetai ua faamalo pule i lau faasoa, aemaise le Alii e ou manuia ua matou sapaitali ai i lenei taeao. Ua matou faafetai le Alii e ua e toe fafagu lou atunuu, le alausu ai tiute ma faiva o lenei aso. Faafetai tele Tama i lau faamalologa o le malosi fou, o le ola fou mai ia te oe, auā le Atua le faaauauina o matou valaauina. E silisili ese oe, e mamalu oe, e matautia lava oe lo matou Atua. O matou vaaia lenei taeao le Alii le sagisagi fiafia mai o si o matou atunuu. Taape ma salalau ai i so o se itu ma so o se tafa o lenei kelope le Alii e. Matou te viia lava o lau afio e oo atu lava i le faavavau. Matou faafetai Tamā, ua amatalia foi galuega ma tiute o lenei aso, ae matou te lafoai atu i lau afio e manuia ai mea uma matou te faia. Matou faafetai i le Alii e ua matou toe laulua fesilafai ma lou atunuu i luga o peau galugalu o le ea le Alii e, i so o se alaata ma so o se alaleo, o so o se TV ma so o se leitio le Alii e, o lo o uioina ai lou talalelei. O le matou faafetai lea Tamā, o le avanoa ua matou maua, se o matou toe avatu ia te oe le Alii le taulaga o viiga, le taulaga o faaneeneega, le taulaga faafetai, o le faamalo a lou atunuu. Lea ua e toe momoli manuia mai le soifua o lou ao sinasina i tamā ma tinā matutua le Alii e. O ou taitai, taitai o nuu ma aiga, taitai o ekalesia ma faalapotopotoga, ae a taitai o Malo taitasi le Alii e, le usu seu ai tiute ma faiva o lenei aso. Matou te lafoai atu i lau afio lo matou Atua, mo le auloa i lau afio le Alii e, galuega ma tiute o lenei aso. Tofu lava le tagata ma lana sa e filifilia Tamā. Faamanuia le Alii e le ulufafo ma le ulufale o lau fanau, lo matou nofo i lalo ma lo matou tulai i luga, o lo matou tautala ma lo matou vaai. Ia matuai viia ai o lau afio. Atagia oe Keriso manumalo i o matou tagata. Faamanuia le Alii e i si o matou atunuu pele o Samoa, ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene ma amene. E muamua ona toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lau maimoa faafofoga mai foi i lenei taeao. Maleifua maia i fanuga lelei o lenei aso fou ua faaopoopo e le Atua i lo outou soifua ma lou nei ola. Tatou feiloai i luma o nuu ae loo tua o nuu i le manuia o le Atua e ala i lana faamalologa aemaise ia o le manava fou ua ia toe faaopoopo ia te i tatou lenei aso. Viia le Atua, faatalofa atu, ofo alofa atu Samoa le atunuu pele i lenei taeao, mai lava i ona faatumutumuga seia oo lava i ona iu, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. Faafeiloai atu lau polokalame, le tautua ma le auaunaga faifaipea a lau leitio faasalalau, o lau TV, tautua mo oe Samoa le atunuu pele. Faamanuia tele le Atua i lou maimoa faafofoga mai. E le faagaloina foi le faatalofa i uo ma paaga, ia o le aiga o le Atua, le tino Keriso, i so o se tulimanu o lenei kelope o lo o e faafogafoga mai ai i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso, faafeiloai atu. lau polokalame, le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV, i le agalelei o le Atua i le faaauauina o tiute ma faiva o lenei aso. E le faagaloina foi le faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o taputapuai mai i maota ma laoa, o lo o faanonomanu i le Atua, aua se manuia o Samoa, aemaise o aiga, nuu ma Ekalesia, faapea foi so o se Samoa o lo o taape ma salalau tulimanu e fia o lenei lalolagi o lo o tatou nonofo maumau ai, ia faafeiloai atu i lenei taeao fou. E le gata foi i lea, faafeiloai atu i uso a auauna, i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, o uso i le talalelei, tuafafine i le Alii, o i latou uma o lo o matou galulue faatasi i lenei foi itu o le galuega po o le misiona o lo tatou Alii. Faafeiloai atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao. Faamalo le galulue, faamalo foi le onosai i outou faiva folafola o le talalelei. Ia e le suia upu ma matou tatalo, ia taupale a vaalelea outou faiva, ia faatamatane mai le lagi outou faiva folafola o le talalelei, aua le Atua ma Lona finagalo. Talo, ia i le agalelei o le Atua faaopoopo pea lo outou malosi e ala i lana faamalologa, ia aua le galuega o lo o tatou galulue ma punonou ai. Faafeiloai atu lenei taeao fou le mafuta mai o lo tatou aiga i luga o upega tafailagi, luga o le tatou YouTube Live, luga o le tatou Facebook Live, ia aemaise foi luga o le tatou website ma le tatou app. Ia faafeiloai atu lenei taeao. Ia matuai viia lava le Atua. Fai lea ua e manavaina le ola a le Atua i lenei taeao, o oe o le tagata manuia. O oe o le tagata ua faasilisiliina e le Atua. O ai tatou ua manatu mai ai le Atua? Pei ona tatou faasoa ia i le amataga foi o lenei vaiaso. Tele mea i le mafaufau o le tagata, a o le pule Ieova e tumau lava lea. Po o a tatou fuafuaga ma tatou polokalame ma tatou faamoemoega, ua na o le pule a Ieova na te faataunuuina ai. Ae a lou soifua ma lou ola i lenei taeao, faafetai ma matuai viia le Atua ua momoli manuia mai lo outou soifua ma lou nei ola, lea ua tatou feiloai. Ia, o lo o mafatotoga faamanuiaga a le Atua i lo outou soifua. Faafetai i le Atua i la outou tatalo, faafetai Samoa i la outou tapuaiga, o lo o manuia ai le aufaigaluega, ia aua o latou faiva faaositaulaga, aua o latou faiva faatagata o le Atua, faatagata vaai, ia aua le tausiga o agaga o Samoa, e le gata i totonu o aiga, totonu o Ekalesia, totonu o nuu ma itumalo, aemaise so o se mea e auina ai e le Atua, ia auauna a le Atua e tautua ai Lona finagalo. Lea la ua tatou aulia mai lenei taeao, ia o le aso 23 lenei o le masina lona fitu o lenei tausaga 2026. Viia le Atua. Faafetai i lou loto i le Atua i lenei taeao. O ai na iluilu ma talutalu tatou te toe maua lenei taeao matagofie i le vaavaai atu ma lo outou silasila mai, maualuga le viiga o le Atua. O oe la o le tagata manuia. Viia le Atua. A tatou talanoa i le manuia pe tatou te vaavaai i le Afioga a le Atua i le manuia, mai le tala a Iesu, O le manuia foi ou te avatu ia te outou, e le faapei ona avatu e le lalolagi ia te outou. O le manuia o le Atua o lo o talanoa i le filemu o le Atua. Viia le Alii. O le manuia o le Atua o lo o talanoa i le filemu o le Atua. Viia le Alii. E leai la se mea e popole vale ai lou loto, leai se mea e faapena ona faavevesiina lou agaga ma lou mafaufau pe afai e ia te oe le filemu o le Atua, o le manuia lena o le Atua. Mai upu a le fai Salamo, Afai o oe o le tagata manuia, o oe o le tagata tapuai i le Atua, amuia le tagata o le mataʻu iā Ieova. Mai outou vivii atu iā Ieova, le tagata ua mataʻu i le Atua, o le tagata e fiafia i ana poloaiga. Viia le Atua. E manuia la le tagata e fiafia e, e tapuaʻi ma vivii i le Atua. E manuia le tagata e fiafia e valaau atu i le Atua. E manuia le tagata e fiafia e mafuta i le Atua. E manuia le tagata o le na te, na te tausi i ana poloaiga. Amuia le tagata o le mataʻu iā Ieova. E le se tamai faalupega la le faalupega o le tagata e, e tapuaʻi i le Atua i le agaga atoa ma le faamaoni, o le tagata e mataʻu iā Ieova, o le o loo fiafia i ana poloaiga. Fai mai la le tala a le Afioga a le Atua, o le tagata lea e malolosi i lana fanau i le nuu. O lo o faasino i lau fanau, fanau o fanau o fanau. Fai mai o le tagata e mataʻu iā Ieova, e fiafia e tapuaʻi ma vivii iā Ieova, e fiafia i poloaiga Ieova, e malolosi i lana fanau i le nuu. Viia le Atua. Fai mai e manuia le tupulaga o e amiotonu. Viia le Atua. O le faamanuiaga la lena a le tagata e mataʻu i le Atua, ma le tagata e fiafia lona loto e tapuaʻi i le Atua. O le a le uiga o lau tala faifeau? O le uiga o le tala ma le tuutuulaau atu o le tatou morning devotion i lenei taeao, o le tagata e fiafia e tapuaʻi i le Atua, o le tagata e alausu i le Atua, o le tagata e tuu atu ana faamoemoega i le Atua, o le tagata e faalagolago i le Atua, o le tagata na te faamuamua le Atua i mea uma, o le tagata e fesili i le Atua i mea uma. Viia le Alii, o le tagata lena e mataʻu i le Atua. Amuia le tagata o le mataʻu iā Ieova, e vivii atu iā Ieova, e fiafia ʻo ia i ana poloaiga, e manuia lana fanau i le nuu, e malolosi lana fanau i le nuu, e manuia le tupulaga o e amiotonu. Amene. O le faamanuiaga la le tagata e fiafia i le Atua ma mataʻu i le Atua. Amene. Fai mai ai i lona fale le oloa ma mea e tele. Viia le Alii. E fai lou fale ma sulufaiga. E fai lou fale ma mapusaga. E fai lou fale ma fale o, o le fale o faamalologa. Viia le Alii. Le tagata e mataʻu iā Ieova. Le tagata na te faasilisiliina Ieova. Amene. O oe la o le tagata manuia. O oe o le tagata o loo alofa tele mai ai le Atua, ma le tagata o le o loo tapuai atu i le Atua. Amene. Viia le Atua. E le gata la e i lona fale le oloa ma mea e tele, e tumau foi lana amiotonu e faavavau. Amene. Amuia oe, amuia i tatou uma, ua, ua taʻu amiotonuina i tatou ona o Iesu Keriso. Fai mai la ea, e alu aʻe le malamalama i le pōuliuli mo e ua amiotonu. Viia le Atua. E i lou fale le oloa ma mea tele, e tumau lau amiotonu e faavavau, e alu aʻe foi le malamalama i le pōuliuli. So se mea pogisā e savali ai le tagata amiotonu e faamalamalamaina e le Atua. O ia o le ua alofa fua, ma le ua alofa mutimuti wale mai ia te i tatou, e oo ai le tagata amio le tonu ma le tagata amio leaga ma le tagata solitulafono, ua alofa fua mai ai le Atua. Amene. E alofa la Iesu i le tagata, e alofa le Atua i le tagata, ae inoino le Atua i le agasala. Amene. O oe o se tagata e mataʻu iā Ieova. O oe alii faifeau o se tagata e mataʻu iā Ieova. Amuia oe, e le tau faalupelupeina i tatou i ni paia ma ni mamalu, vaeane paia ma mamalu e tiu ai tatou i o tatou aiga ma o tatou faasinomaga. Ae afai e ia e mataʻu oe i le Atua, ae afai e mataʻu le tagata i le Atua, oka oka e a, o oe o le tagata manuia. E i ai i lou fale le oloa ma mea tele, e fai lou fale ma, ma ofaga, ma mea e, e sulufai atu ai tagata, e fai lou fale ma fale o le malamalama. Amene. E fai lou fale ma fale o mapusaga. Viia le Atua. Viia le Alii. E tupu, e faatupu e le Atua le alofa, leaga o le Atua o ia o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. Amene. Glory, hallelujah. E alofa la le Atua i tagata uma. Amene. E alofa le Atua ia te oe ma au. Viia le Alii. Fai mai la le tala a Fai Salamo, E manuia le tagata ua alofa fua, ma tuuina atu ana mea i e nonō mai, na te tausia ana mea ma le faautauta tonu. Amene. Le tagata e mataʻu iā Ieova, le tagata e tausi i poloaiga a Ieova. Amene. Le tagata e savali i le amiotonu a Ieova. Amene. E i lona fale le malamalama, e i lona fale le oloa ma mētele. O ia foi ua savali i le amiotonu e faavavau. Amene. Viia le Atua, Samoa le atunuu pele, o oe o le tagata ua faamanuiaina e le Atua. Ua e alofa i se tagata, ua ave fua ni au mea i se tagata, ua e alofa atu i e matitiva, ua e agalelei atu i tagata. Fai mai le tala a le fai Salamo, E manuia le tagata ua alofa fua ma tuuina atu ana mea i e nonō mai, fai mai na te tausia ana mea ma le faautauta tonu. Amene. O le tagata e mataʻu iā Ieova. Aleluia. Viia le Alii. O le tagata foi lea, fai mai le tala a le fai Salamo, e lē faagaeetia o ia e faavavau. E manatua o ia Ieova e faavavau. Amene. Viia le Atua. Viia Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Viia le Agaga Paia, o le Atua Tolutasi Paia o lo tatou faatuatua ma talitonu ai. Le Atua lena ua faamanuia ia te oe, Samoa le atunuu pele, e le faagaeetia i tatou e faavavau. Aisea? Leaga o oe o le tagata e mataʻu iā Ieova, e manatua Ieova oe e faavavau, le tagata amiotonu, le tagata ua mataʻu iā Ieova. Fai mai le tala a le fai Salamo, E le mataʻu foi o ia i le tala leaga. E le mau i lona loto se mea faaletonu. E na te le taofi se mea ua ia tigā ai. E, e na te le taui ma sui. Ae a? O lo o faalagolago atu o ia iā Ieova. A ua mausalī lona loto iā Ieova, e le fefe o ia i se mea leaga. Mea tala a Tavita, E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga, auā o ai? O Ieova faatasi ma au. Amene. Viia le Alii. Ae fai mai le tala a le Atua, o le tagata e mataʻu i le Atua, e tatala e le Atua lau vaai. E tatala e le Atua le taliga faalogo. E tatala e le Atua lau tautala e manuia ai le isi tagata. Amene. A o le mea silisili ona mataʻutia o le tagata e mataʻu iā Ieova, fai mai na te iloa atu foi le taui o e ita mai ia te ia. Amene. Viia le Atua. Na ona tatou faasoa i le Atua manuia o lo o tatou auauna ai. Talitonu na ua e manuia o le tatou autū o le faaolataga e manuia ai. Lea ua e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola ma faanofo tupu o Ia i lou loto ma lou finagalo. Amene. Viia le Atua. Ae fai mai na te iloa atu foi le taui o e ita mai ia te ia. Mea le, aua e te popole i tala tagata. Aua e te popole i e faifai mai ia te oe. Aua e te atuatu vale ona o mea leaga e fai mai e tagata ia te oe. O le tiute ma le matafaioi o le atalii ma le afafine o le Atua. Mataʻu i le Atua. Tapuaʻi i le Atua. Vivii i le Atua. Valaau atu i le Atua. Fesili i le Atua. Faamuamua le Atua i mea uma. Amene. E te iloa atu foi le taui o e ita mai ia te oe. E vai i le tagata e mataʻu ia Ieova, e le tau faalupelupeina la i tatou. Afai o oe maʻu o le tagata e mataʻu ia Ieova, e tatala e le Atua lau vaai. E tatala e le Atua lau faalogo. E faagaganaina e le Atua lou laulaufaiva. E manuia ai le lua te tuaoi. E manuia ai le siosiomaga o loo ua atofaina e le Atua e te nofo ma e aumau ai. E manuia ai le aiga, e manuia ai le nuu, e manuia ai le ekalesia, e manuia ai le itumalo, e manuia ai le laueleele. Ua tofia ma filifilia oe e le Atua e te nofo ai. Amene. O le tagata la e mataʻu i le Atua e le limau. Ae fai mai na te faasalalauina ana mea, na te avatua ana mea i e matitiva. Ona faatumauina lea Ieova o lana amiotonu e faavavau. Amene. E faamaualugaina Ieova lona nifo ma le mamalu. Te iloa, a oo le taimi e siitia ai oe e le Atua, e matamata uma a mata o le lalolagi ae siitia oe e le Atua. E le siitia oe e se tagata. E le siitia oe e se ekalesia. E le tau faamamaluina oe e se tagata. E le tau faamamaluina i tatou ona o ni tatou tofiga. E le tau faamamaluina i tatou ona o ni ekalesia. Leai, fai mai e a, o le tagata e mataʻu iā Ieova, e faamaualugaina e Ieova lona nifo ma lona mamalu. Amene. E vaai lea i ai. E le tau faamamaluina foi tatou e ni o tatou aiga se i tulou. Tau le faaaloalo i le tau i le faaaloalo, ae fai mai le tala a le fai salamo, o le tagata e mataʻu iā Ieova, e faamaualugaina e Ieova lona nifo ma lona mamalu. Amene. E iloa atu e ia le tagata amio leaga. Viia le Alii. Viia le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa. Na ua e silasila mai. Ou te fia faitauina nai fuaiupu ia e faamaea ai le tatou devotion lenei taeao, a o le faasoa lena mo oe. Taofi mau le Atua. Faamasani ma le Atua. Faapefea ona lua faamasani ma le Atua? Te ala i le taeao faafetai i le Atua. E te ai e te, man, e te manatua le Atua. E te taoto e te manatua le Atua. Amene. O a mea uma tatou te faia, tatou te manatua le Atua. Fai mai e tatau ona tatou faafetai atu i le Atua i mea uma lava. O le Atua lena lea tatou te auauna ai Samoa le atunuu pele. Manatua Samoa o lau faalupega, o oe o le tagata e mataʻu ia Ieova. Amene. O le tagata faatuatua, o le tagata ua talitonu ma mausali lona loto i le Atua, o le ua mataʻu ia Ieova. O le tatou tusi o le Efeso e 2 lona fuaiupu e 4 agai le 10, na ua e silasila mai ai, ae ou te fia faitauina le fuaiupu lea e tasi, ia ona tatou faasoa lea i le upu a le Atua. A o le Atua, ua i ai le faulaʻi o le alofa, ona o lona alofa tele, na ia alofa mai ai ia i tatou. Amene. Toe faafofoga Samoa. A o le Atua, ua i ai le faulaʻi o le alofa, ona o lona alofa tele, na ia alofa mai ai ia i tatou. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga i lenei taeao. A o se faamanatu, o se fagufagu, o se toe tuutuu laau faamanuiti i lou loto ma lou finagalo Samoa, o fea lava o lo e faafogafoga mai ai lenei taeao. o le faaolataga e manuia ai. Amene. O tatou o nuu o e sa faapaupau anamua, a ua faaolaina i tatou e le Atua ona o Lona alofa tele mai ia te i tatou. Mai lea o le tala a le Aposetolo i le Ekalesia, Efeso, O outou foi o e na oti i amio leaga ma agasala anamua, na outou savavali ai anamua, e tusa ma le tu a lenei lalolagi, e tusa ma le taitai o le aufaipule i le vanimonimo. Amene. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le agaga lea o lo o matua galue nei i e ua faalogo tatā. Amene. O e usitai i le Atua. O e lagona le leo o le Atua. O e lagona le siufofoga o le Atua. O e lagona le Atua i lou fale. Leaga afai e te le lagona le Atua i lou fale, e te le lagona foi le Atua i se isi lava mea. Leaga o lou fale o lo o i ai lou afeafe. O lou fale o lo o i ai lou fatafaitaulaga. O lou fale o lo o i ai le mea lilo e te mafuta ai i le Atua. A o le faaolataga e manuia ai. Mai le tala a le Aposetolo i le Ekalesia, Efeso vaai outou, o outou o e na oti amio leaga ma agasala, na outou savavali ai anamua. E faapena i tatou, ae a, lea ua o tatou manuia e pei ona tatou faasoa i le taeao lenei. Na tatou oti i amio leaga ma agasala ma solitulafono uma lava. Na tatou savavali ai anamua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e tusa ma le tu a lenei lalolagi. Te iloa, e ui ni tatou i le lalolagi, ae le ni ō i le lalolagi i tatou. Aisea? Leaga o oe o le tagata ua faamanuiaina e le Atua. O le aso ma le taimi na e talia ai Keriso e fai ma tupu i lou soifua ma lou ola. Amene. E le toe taitaia la i tatou e le, e le, e le aufaipule, le vanimonimo, lea e fai mai le tala a Paulo, Efeso, o le agaga lea o lo o matua galue nei i e ua faalogotatā, o a mai lou soifua auauna i le Atua? O e usitai i le Atua po o lena e te faalogatā i le Atua? Amene. O e faalogo i le Atua po o lena lava e te faataligatuli i le Atua ma faagogo tagiao ia te oe le upu a le Atua? Amene. Afai la e le o faalogo oe faifeau i le siufofoga o le Atua ma ou faalogatā i le Atua, o le galue le agaga lea i totonu ia te au. Amene. Lea fai mai e le aposetolo o Nuese, Efeso, o outou na oti i amioleaga ma agasala, na outou savavali i anamua, e tusa ma le tu a lenei lalolagi, e tusa ma le taitai o le aufaipule i le vanimonimo. O ai le taitai o le aufaipule i le vanimonimo? O Satani, o le tiapolo, o le agaga lea o lo o matua galue nei e ua faalogo tatā. Leitioa a umi na faalogo le isi. Oh. Ae ese le faamaoni o le Atua, po o le a le faalogatā o le tagata, ae a ogapai mai le mana o le Atua i le tagata, e na te suia atoa le tagata ma ia malamalama ai ma pupula ai ona mata i le faaolataga e manuia ai. Amene. Tiofa mai le tala a le tagata o le Atua Efeso i tatou foi na amio faatasi i tatou uma lava ma i latou anamua. Aua ne i tusi i lou lima. E le o se taimi o le toe fefaamasinosinooai. E le o se taimi o le toe tusitusilima. Ae femea le tala a le tagata o le Atua, Efeso, o i tatou foi na amio faatasi i tatou uma lava ma i latou anamua ina ua tatou nonofo i tuinanau o tatou tino. Amene. Le tuinanau o mata ma le faalialia vale o lenei olaga. Amene. Lea fai mai le tala a le Tusi Paia, na faia foi e i tatou o mea na tatou loto i ai le tino, atoa ma le mafaufau. Amene. Na fanau mai foi i tatou o le fanauga a le toasa, o le fanauga a le pouliuli, na fanau i tatou. Leai se tagata soifua i luga o le fogaeleele lenei, e na fanau mai loa amiotonu, na fanau mai loa 100%, na fanau mai loa, amene. Ae faafetai i le Atua i lana polokalame, na iloa, na silafia e le Atua i tatou, ae le i fananau mai tatou manava o tatou tinā. Amene. Ae le i feiloai lou tamā ma lou tinā, ae le i feiloai le tamā o lou tamā ma le tinā o lou tinā. Amene. Ae le i feiloai le tamā o le tamā o le tamā o lou tamā ma le tinā o le tinā o le tinā o lou tinā. Na silafia e le Atua oe, ae le i faavaeina lenei lalolagi. O le Atua lenā le tatou te auauna ai, o le Atua faamaoni, o le Atua na te saunia lana faaolataga mo le tagata. Amene. Ua foi mai la le Atua i lou tuanai, ua foi mai le Atua i lou lumanai. Lea foi tatou te savavali faatasi ma le Atua i le taimi lenei. O a mai oe? O e faalogo i le Atua, o e usitai i le Atua, o viia le Atua i lau auaunaga, po o lea viia le tagata i lana auaunaga. Amene. E le o se tauvaga-lotu le tatou mea lea e fai, a. E le o se vaavaai po o ai ua maualuga ma. Aleluia. Ae manaia upu o le pese. Na o le tagata poto na te faalogo ma talia. A o le faamanatu lea a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia Efeso, o i tatou uma lava na amio faatasi i tatou ma i latou anamua, a ua tatou nonofo i le tuinanau o tatou tino. Le a le tuinanau o le tino? Faitaaga, mulilua. Amene. O le faiaiga e le i faaipoipo. Tuinanau o mata, e le tau faamatalaina ia te oe ma le faalialia vale o lenei olaga. Ah, talavou, o e faalogotā i le Atua. Aua e te faalogotā i le Atua. Amene. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, a o le Atua ua i ai le faula'i o le alofa, o lona alofa tele, na ia alofa mai ai ia i tatou. A o oti lava i tatou ia amioleaga, na ia faaola mai tatou faatasi ma Keriso. O le alofa tunoa o le Atua, lea ua faaolaina ai outou. Amene. E faamaoni le Atua. Lea tatou te agasala pea, lea tatou te faalogotatā pea i le Atua, a o le Atua ua i ai le, le faula'i o le alofa, o lona alofa tele, na ia alofa mai ai ia i tatou, a o oti lava i tatou ia amioleaga ma a tatou agasala, a o ia ua ana faaola mai i tatou faatasi ma Keriso. Ua e vaai ai, o Keriso le faatumutumuga o mea uma. Na sau Keriso i se auala maualalo, ina te faataoto o le alafua. Afai na maliu Keriso, tau foi maliu i tatou, ina ia maua e tatou le manuia ua uma ona tapena e le Atua mo i tatou. Amene. Lea la fai mai le tala a le aposetolo, o le alofa tunoa o le Atua na faaolaina ai tatou, ua na faaola mai ai tatou faatasi ma Keriso. Ke iloa, a misi Keriso ma lou olaga, o lo o oti tatou. A misi Keriso ma lou olaga faifeau, o lo o oti au. A o ia ua na faaola mai tatou faatasi ma Keriso, o le alofa tunoa o le Atua, lea ua faaolaina ai tatou. Lea ua tatou sapaitali i faamanuiaga a le Atua. Amene. O le faaolataga e manuia ai. E le gata ua na faaola i tatou faatasi ma Keriso, a o le na te toe faatutū faatasi i tatou ma Keriso i lona Malo e faavavau. Le isi mea na ia i fai mai o le na te faanonofo i ta, faatasi i tatou ma Keriso i mea o i le lagi. Amene. Ae te iloa la le faaaliga o le upu a le Atua i i. Le a le afuaga ma le faamoemoega o le aposetolo na ia tau atu ai le Ekalesia. Ekalesia ina ia faaalia i tupulaga tali le silisili ese o le faula'i o Lona alofa tunoa i le agalelei mai o le Atua ia te i tatou e ala la i le tagata o Iesu Keriso. O le tatou auala lea i le Malo o le Atua. O le tatou auala lea i le Atua ma Lona manuia e faavavau, o Keriso Iesu. Ua e usitai ia Iesu. Amene. Viia le Atua. E le gata la fai mai le faamanatu o le upu a le Atua mo i tatou. Auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua. Amene. E le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaifuaina mai e le Atua. O le faaolataga e le se mea a se ekalesia. E leai, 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 leai faamolemole. O le faaolataga e le se mea a se lotu. O le faaolataga e le se mea a se tagata. O le faaolataga ua tatou manuia ai, o le meaalofa fuaifuaina mai e le Atua, lea ua faaolaina ai tatou i le faatuatua. Lea la fai mai le tala a le aposetolo, e le mai ia te outou foi lea Ekalesia, a o le mea fuaifuaina mai e le Atua, e le ona o tatou galuega ne i mitamita se tasi. Amene. E le o E le ona o tatou galuega. E le ona o ni tele o ni a tatou tupe e ave i le lotu. E le ona o ni tele o ni a tatou mea e fai i le Ekalesia. Amene. A o le mea ua foai fuaina mai e le Atua, e le ona o galuega ne i mitamita se tasi. Ke iloa au mea ia e fai i le Ekalesia. Le afu sisina, le tamaoaiga faasoa o le Atua o lo o e agalelei ai le Ekalesia ma fai le finagalo o le Atua, la e faatali mai le, le taui mo oe i le lagi. Amene. Vaai lea i le fea o mea a le Atua. Te manuia i le tino, e koe manuia i le ola e faavavau. Faapaleina oe i, i le lalolagi, faapaleina oe i le lagi. Amene. Mai lea o le tala tamaloa faauma le tatou devotion nei taeao. O le o le alofa tunoa lea o le Atua ua faaolaina ai tatou. A talanoa i le alofa tunoa o le Atua ma faalautele o lo o talanoa i le le liutino tagata mai o le alofa tunoa o le Atua. O ai? O Keriso Iesu o lea ua pele i lou loto ma lou finagalo. Auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua. A o tago la e tuu ai Keriso i, auā o le, auā o Keriso ua faaolaina ai outou i le faatuatua. Amene. Manaia foi sina mea, a. Auā o Keriso ua faaolaina ai outou i le faatuatua. Pei o le uiga lena o le tala, o le alofa tunoa o le Atua, o lo o talanoa i lana galuega maeaea i le faaolataga na ia auina mai ai Keriso. Lea la e fai mai le tala a le aposetolo, auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea. E le mai se ekalesia, e le mai se Matagaluega po o se lotu po o se tagata, e le mai se perofeta, e le mai se auauna, amene, a o le mea ua foaina mai e le Atua, e le ona o galuega ne i mitamita se tasi. Amene. Aisea? Faafofoga la oe. Mai fuaiupu e 10 na tatou faitauina. Auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei, na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. Amene. Ia faamanuia mai le Atua ia te oe i lenei taeao. Ia i le agalelei o le Atua, ia, ia te oe a o feagai foi ma galuega o lenei aso. Amene. Mai le tala a Paulo, o le mea lea e tatau ona outou manatu ai, Ekalesia, mea lea e tatau ona outou manatu ai, sa faapaupau outou anamua i lale tino. Amene. Ua taua outou o e le peretomeina i latou. Amene. Ua taua i latou o e ua le peretomeina i le tino. Amene. A o ona pō nei, e vaai i le faamaoni o le upu a le Atua. Mai le tala a le aposetolo Ekalesia, a o ona pō nei, sa le i ai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo o Isaraelu. Mai e a le perofetaga po o le valoaga a le upu a le Atua, e mai ia Iutaia le faaolataga. Sa leai so tatou avanoa i le faaolataga a le Atua. Sa leai so'u avanoa, leai sou avanoa, ae a? Ona o le Atua o le ua faula'i Lona alofa, ma le ua alofa fua mai ia te i tatou. Lea la e fai mai le tala a le aposetolo, Alii Ekalesia, o ona pō ia, sa le i ai ia te outou Keriso. Ae a? Sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo o Isaraelu, leaga na o Isaraelu a gaosi feagaiga ma le Atua. Amene. Fai mai la le tala a le Tusi Paia, a o, a o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina, e leai so outou faamoemoe. Amene. Leai so outou avanoa. Sa le aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. Amene, misi atoa ma le Atua. Aleluia. Ae fai mai la le tala a le Tusi Paia, upu ia na faamafanafana atu ai le aposetolo Nuese i le Ekalesia, a o ona pō nei, Efeso, A o ona pō nei ona o Keriso Iesu, o outou sa vāvāmamao anamua, a ua faalatalataina mai i le toto o Iesu Keriso. Amene. O le toto lea, lea ua o tatou toe lelei ai ma le Atua. O Keriso lea, lea ua toe maua ai lo tatou sootaga ma le Atua. Amene. Lea la e fai mai le tala a le aposetolo, A o ona pō nei, ona o Keriso Iesu, o outou sa vāvāmamao, a ua faalatalataina mai ai outou i le toto o Keriso. Amene, aua o Ia tatou te lelei ai, ua na faia ia tasi e sa faalua. Amene. O ia foi nāna soloia pa vaeloto sa vaeluaina. Amene. Lea la ua, ua le toe tagata ese i tatou, a ua, a ua tasi i tatou iā Keriso. Amene. Mea lea le na ou fai atu ai, e le se faaolataga a se ekalesia po o se lotu. Leaga o tatou uma lava, na tatou fananau mai le manava o le faaolataga. Amene. A o ona pō nei, ona o Keriso Iesu, o outou sa vāvāmamao, a ua faalatalataina mai i le toto o Keriso. Mea uma lava na, na, na leai le finagalo o le Atua, a lea ua i ai. Amene. Na ia soloia foi pa vaeloto na vaeluaina. Amene. O ia foi na ia faaumatia le feitagaʻi. Aleluia. O a mea e sau le, le taitai lea o le aufaipule i le vanimonimo e faaleaga, polokalame a le Atua, se e poto a le Atua, e atamai le Atua, e malamalama le Atua i lana polokalame. Viia le Alii. O ia lana ia faaumatia i lona lava tino o le feitagaʻi. Ma vaai ai, le taua o le, o le maliu o Keriso. Soloia ai pa vaeloto o le faamaualuga. Amene. Soloia ai pa vaeloto o le le faamagalo. Viia le Atua. Ae sau na te aumai le Tulafono i le poloaiga e ala i lana upu. Lea la, tatou toe foi ai i le upu a le Fai Salamo, a o le mata'u iā Ieova. Amene. Ma tausi i ana poloaiga, e tumau lana amiotonu e faavavau. Aleluia. Viia le Atua. O le mea lea na faaleleia e le Atua. Na faaleleia e le Atua e sa toalua ina ia avea ma tino e tasi. I le sa tauro o Iesu Keriso, na ia faaumatia ai le feitagaʻi. Na maliu o ia, mafolafola mai le talalelei, le talalelei o le leleiga. Amene. O outou o e sa vavamamao, a ua faalatalataina mai e le Atua. O outou o e sa faapaupau, o outou sa fai outou ma nuu ese, a ua faalatalataina mai e le Atua. Amene. Viia le Atua. Viia le Alii. E, e faamaoni le Atua. Ae faitau le Afioga a le Atua fai mai, Auā ua faataumaua i tatou uma ona o ia o le taitaiga i le Tamā. Ke iloa, po o le a le matautia o le, o le luluti mai ma le lolofi mai ma le fetaomi mai o le, o le agaga o le lalolagi lenei. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, pe a faasolo lau faitau i lalo o le tatou mau, fai mai le tala a Paulo, Efeso, auā ua faataumaua i tatou uma ona o ia o le taitaiga i le Tamā e le Agaga e toatasi. Amene. Le a le uiga o le tala a le Aposetolo? E le toe tagata ese outou, po o e ua aumau, a ua nuu faatasi ma le Au Paia. E le o so tatou nuu moni lenei, o lo tatou nuu moni le Malo e faavavau o saunia ma tapenaina e le Atua mo i tatou. Amene. E le toe tagata ese i tatou, po o se ua aumau, po o e ua vāvāmamau, a ua nuu faatasi ma le Au Paia, o le aiga o le Atua. Amene. O le aiga o le Atua, lea fai mai le tala a le Tusi Paia, o le aiga ua atinae i luga o le faavae o le au aposetolo ma le au perofeta. Amene. O le maatulimanu o Iesu Keriso lava lea. Amene. O ia o le perofeta o perofeta. O ia o le aposetolo o aposetolo. O ia o le leoleo mamoe lelei. O ia o le faiaoga sili. Amene. Lea la ua, lea ua faatatauina mo i tatou uma lava. Amene. Ina ia fai i tatou ma malumalu paia o le Atua. Amene. Lea la fai mai le tala a le Tusi Paia, O outou foi ua atinae faatasi outou ia te ia e le Agaga o le Atua, e fai ma afioaga o le Atua. Amene. O oe o le malumalu paia o le Atua. O le mea lea, lea fai mai le tala a le Tusi Paia, aua le toe tatatau. Amene. Aua le toe faaleagaina lou tino o le malumalu o le Atua. E le toe i ai se faamaligi toto, o le toto o le ola mai le Atua. Amene. Ia, pe a tatou toe foi i luga o le tatou faasoa. Amene. Le tuuinanau o le tino, o le tuuinanau o mata ma le faalialia vale o lenei olaga. Fai mai le faamaoni o le upu a le Atua mo i tatou i le taeao lenei. A o le Atua, Ua i ai le faulaʻi o le alofa ona lona alofa tele na ia alofa mai ai ia i tatou. Amene. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa i lenei vaega o le taeao. O le tatou devotion na e tuuina atu mo oe Samoa le atunuu pele. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma lou aiga. Faamanuia mai le Atua i le faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ia gotouga ma ia i ai le agalelei o le Atua, Lona Agaga e faaatoa, Lona Agaga ia ina te faamalamalamaina. Ua na o se auauna, ua na o se mea faigaluega, a ia fesoasoani atu le Atua e ala i Lana upu i lenei taeao. Tama, ua matou faalogo i lau upu, ua matou tautino, O matou lagona lou tuumumusu mai i lenei taeao. Faamanuia mai lava le Atua ua au atu i ai le Atua lou siufofoga i le taeao lenei. Tama, ia faia lou lava finagalo. Pei ona matou faalogo ua na oe te malamalama. E oo lava le Alii manatunatuga o matou loto, ua na o oe te silafia. Le Alii e, faamanuia i matou uma e tusa ma lo matou faalogo i lau upu i lenei taeao. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i au auauna autovaa mai le Alii e mo lau galuega i lenei aso. Tumau ia te oe le Atua le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Faavavau lava. Amene ma amene. Ia, Samoa le atunuu pele, Faafetai tele, ia, i lou mafuta mai lenei taeao, share le upu a le Atua i uo ma paaga, i lau fanau, o e pele ma mamae ia te oe, aua ne i faagaluā taui papa i lau faafofoga le upu a le Atua, ia ua paū mai lenei taeao mo i tatou. Ia, me ia te au nei o la outou auauna e tautua mo oe Samoa le atunuu pele, ou te faatofa atu lenei taeao. Tatou feiloai, tatou malu taeao faaleagaga, ia ma tatou polokalame faatulagaina o lenei aso. Tumau i le Atua Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo atu lava i le faavavau, e faavavau lava. Amene ma amene. God bless. Shalom. Shalom.